Piştî xeletiyên kiçekê bi delî vedîtîn û wêneyên wê yên bê stare bi dest xwe ve înayîn, gef lê kirin. Lê negihişte armanca xwe, ji layê polîsên nehêlana gunehbariya nivîsîngeha birayê Tîldomîs hate destserkirin. Min hevaleke kiçik hebû ku gelek me hijî kir û min gelek dest xwe veynabû. Min telebiya vîdeoyê sekiz jê kir û tesîrê rêz bûm virê ketin û bo min virê kirin û min viya bi dest xwe ve bînim. Min gelek bo min virê kirin, min tehdîdat lê kir, min got heke tu bo min hêjta virê nekeyî dê vîdeoyê te neşirî Facebook û Instagrama kem û Enî min viya gelek dest xwe vebînin û bo min virê kirin û dest min ve hat gelek û min çi telebî jê kiriba nedigot na û gelek dest min ve hat noyê jî min kafiha domîs esê girtîm û ez gelekî peşîman im bo vî karî û hêvî dikim kes çav li me neke.